Tukum hi kan chim lengmang bantukin pastor te thawngṭha chim dingmi le sermon text le topics hi rak kan thim piak cia ko law rak kan pe cia ko tiah pastor te nih kan ti tikah ka thim chung i takhan pek dih kha kan si i tu hi a tangmi kharuk zong hi cuticun kan kal rih ko lai le kan van i chinchiah theo lai tiah kan ruat i hramthok thla hnih chung kha thlacamnak kong kan chim. Cun tu March chung hi dawtnak kong kha kan chimmi a si ti kha van chim ta ka duh. A zarhkhatnak bik ah senior pastor nih a kan cawnpiak thawngṭha kan chimhmi cu Pathian cu dawtnak a si. Pathian i identity cu ID cu dawtnak a si ti kha a kan cawnpiak i cu chungah hlei in Pathian dawtnak cu ri ngei lomi zong dawtnak tiah timi agape dawtnak a si. Cucu Pathian nih kan kan cung i langhtermi Johan thawngṭha dal thum cang 16 Pathian nih vawlei ah dawt hringhran caah tiah a timi amah dawtnak in kan hal ruangah si lo, amah nih a kan dawtnak ruangah le dawtnak Pathian hrim a si caah fapa ngeihchun te a kan petu Pathian a sinak kong kha a kan cawnpiak. A zarh hnihnak ah cu Pathian a daw Pathian dawtnak Pathian a biami kan si caah Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu Pathian a dawt ve lai ti kha an kan chimhmi si. A hlei Deuteronomy dal ruk cang linak cang nganak, Maw Israel, ngai hmanh, na Pathian cu pakhat a si tiah timi si. Cu chungah cun Bawipa na Pathian cu na lungthin, na ruahnak, na thazaang dihlak in na dawt lai ti kha a si. Cucaah ka senior khawh zong kan lakmi cu minung nih Pathian kan dawt venak a muru cu Fapa Jesuh Khrih zumh hi a si. Pathian kan dawt kan ti tikah mah Pathian nih a hun thlahmi Jesuh Khrih zumh a si. Cu zumh kan timi cu thluak i va zumh sawsawh lawng si loin khamhtu le ka Bawipa a si tiah a cohlang cangmi hna nih cun a nunnak kha cu Jesuh Khrih zumhnak nih a uk i a mongh i a khalh i cu Jesuh Khrih nunnak kha a nunnak a si chih. Jesuh Khrih kan zumhmi cu kan nunnak a si ti zong kha pahnihnak kan cawn. Pathumnak ah Saza Mawng nih, Reverend Ram Mawng nih na innpa na dawt hna lai ti kha an kan cawnpiak. Innpa dawt cu Khrih nih a kan hrawmhmi nun kha midang sin va hrawmh ve khi a si. Bawipa sin i na tincomi Pathian dawtnak na tincomi na tehmi kha cu nun nih an thlenmi nun, Khrih nih an thlenmi nun kha na innpa nangmah he a neihniam bik, na pawngkam he nangmah he ai tongmi paoh, vawleicung miphun vialte nangmah he ai tongmi paoh, na lammi a rak rami paoh kha cu nun cu na hrawmh ve hna lai ti kha a kan cawnpiak i kan hnu zarh ah sia Pastor Zahelian hmangin kan cawnpiakmi cu pakhat le pakhat i daw ti si. Pathian i a ID cu dawtnak si. Zumtu pakhat, Jesuh Khrih a zumtu si ko, Jesuh Khrih a zultu si ko timi a kan hngalhnak kan ID cu pakhat le pakhat kan i dawtnak kha si. Sihmanhsehlaw cu pakhat le pakhat kan i dawtnak kan ti tikah peng le tlang kan sinak men, hawi le kom kan sinak men, minung sin a rak chuakmi, minung thinlung i a rak chuakmi dawtnak si hlah seh law ti kha an kan chimh i cu ahcun hlei minung sin i rami dawtnak cu donghnak ah self serving, mah lei ah a rak kir ṭhan pengmi dawtnak a si. Mah le mah dawt kha chim duhmi si. Sihmanhsehlaw cu agape dawtnak tiah timi zong dawtnak tiah Jesuh kan senior pastor nih a kan cawnpiakmi dawtnak kha a si. Cu agape dawtnak cu hrenhmi innka vialte a ong khotu sui tawhfung a si. Cu bantuk dawtnak a ngeimi nih cun dawt khawh lo ti kha a um lo ti kha ka zawn ah an kan cawnpiakmi a si ti kha kan cawnmi te kha a donghnak zarh a si caah review ka van in tuahpiak ta hna. Tuni kei nih ka chim dingmi hi dawtnak cu zungzal in a hmun ti kha a si. Sorry, nak si, dawtnak cu zungzal in a hmun. Kuat khat Korin dal 13 cang 13 nak kha si. Khate lawng kha van rel lai, sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu a hme pakhatnak kan khon thok te lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. A hmun zungzalmi thil pathum ah a ngan bik cu dawtnak a si. Tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi cu, cu Pathian bia nih a kan cawnpiakmi chung chim ka duhmi cu dawtnak a baumi thlarau laksawng cu pakpalawng a si ti kha a si. Dawtnak ai tel lomi, dawtnak a baumi thlarau cu pakpalawng a si. Silosile zeihmanh hmanrua a si lomi a si. Useless. Loveless gift is a useless gift ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. Korin Khrihfabu cu kan theih dihmi hna si. Bible cu chung i Khrihfabu lakah a buai cem tiah timi Khrihfabu mah le mah zong taza ai cuaimi Khrihfabu chungah sualnak um tik zongah ai uangmi miphun ai uangmi Khrihfabu an si. Mipa pakhat nih a pa nupi sualpi zong cu an i porhlaw. Pakhat le pakhat taza ai cuai phun cu lawng hmanh si loin Khrihfabu ah thlarau laksawng kha biapi tuk ah an chia i mi pakhat nih a tinco mi thlarau laksawng hmanh kha theihpiak loin keimah laksawng ngan deuh nangmah laksawng na keimah laksawng ngan deuh tiin cu thlarau laksawng kong hmanh a buai huam ngaimi thlarau lei ah pastor John Zathlang zong rak kan cawnpiak bal kha thlarau lei ah bawhte a simi an si. Cucaah cu hna sinah Paul nih ca a kuat tikah thlarau laksawng kong 12nak 14nak in a kan cawnpiak i 13nak ah van tenhmi cu dawtnak kong a si. Le hika zawn dawtnak timi fang a hman tik zong ah hin kan pastor te pathum nih a kan cawnpiak bantuk khan dawtnak timi kha biafang pali an nei tiah kan chim cang i hika zawn dawtnak ti biafang a hmanmi cu agape dawtnak kha a si ti kha chim ka duh. Cu dawtnak cu hika zawn ah kan cawnpiak mi si. Hawi le kom dawtnak philos ti an timi tahchunhnak ah US ah Philadelphia timi khi philos timi le Delphos timi Greek biafang pahnih si. Delphos timi cu brothers nak si ko. Ca u le nau hawi le kom i dawtnak. Cu bantuk zong si lo. Cun eros ti an timi nu le va hlei sexual he pehtlaimi movie zong ah genre pakhat um cu erotic movie si le kha bantuk pawl kha a chim duhmi si fawn lo. Eros zong kha a chim duhmi si fawn lo. Cun storge zong kha chim duhmi si loin agape dawtnak kong kha chim duhmi si. Cu ruangah cu agape dawtnak a ngei lomi cu agape dawtnak a baumi thlarau laksawng nan ngeihmi vialte cu pakpalawng hmanrua pakhat hmanh an si lo ti kha ka van rel ta lai. Minung holh a phunphun in ka hei holh kho ko hnga i vanmi holh hmanh kha ka hei thiam ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka holh cu darkhuang hachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men a si ko. Kha minung holh a phunphun Cathiang nih holh dang 2023 lio ah Bible conference kan rak tuah cang i kha kong ah holh theih lo timi kong ka rak cawnpiak cang hna. Cu ai fiangmi paohpaoh nih cun holh theih lo hi holh theih lo tiah kan ruahmi holh theih lo a si lo ti kha ka chim cang. Gibberish tiah an timi hmurka zeihmanh kan chim ti zong i hngalh lomi holh theih lo phun kha Bible ca nih holh theih lo timi si bal lo. Holh phunphun kha chim duhmi si. Ta cu bantuk holh phunphun cu va thiam ko hmanh ning. Atu ah holh phun hnih phun thum phun li phun nga thiammi kan um. Phun hra phun hlei nga zong thiammi an um. Holh kan thiam tikah kan hmunhma a kau. Thawngṭha kan chim khawhnak zong va tam hnga. Mi kan va cawnpiak khawhmi zong va tam hnga. Cucaah Paul nih a vai ruat i holh phun tampi zong ka va thiam ko ning. Cu hmanh ahcun holh lak hmanh ah khin hi hyperbolic timi Lai holh cun parh hlei kan timi fang kha hei hmanmi khi si. Va kho seh law tiah hei parhmi khi si. Vanmi holh hmanh khi hei thiam ko ning law dawtnak ngeih ṭung lo ahcun sumsel thawng bantuk men. Phundang chim ahcun hnahnok ka si. Thawngṭha ka chimmi, mi ka cawnpiakmi, counseling ka tuahmi, kan chimmi vialte ka dawtnak, Bawipa nih a ka dawt i cu a ka dawtnak lungthin in midang sin a siherhnak in a rami a si lo ahcun mi hnahnok men kan si. Zeiruangah thlarau laksawng nih ai tinh pengmi cu midang va sersiam kha si cu. Korin mi nih an i palh bakmi cu thlarau laksawng kha anmah ta bantuk an ruat. Keimah ca, keimah cu ruangah cun dakaw holh theih lo tiah kan timi a hmangmi mi tampi cu midang ca i sersiamtu si nemmam cu midang nih kan in ṭih hna cu. Kha bantuk kha Bible ca nih cawnpiakmi si bal lo. Thla na va camnak ah hawi na vai komhnak ah midang ca mi na va cawnpiak hna tikah dawtnak in a rami si lo cun mi hnahnok na si. Mi hnachet kan si. Cucaah hnachet sawsawhmi kan tam tuk ti hna si. Zeidah lawh? Hla kan sa i a aw ṭhami te nih an sak ahcun a ngaih nuam. Hlasak si. Sihmanhsehlaw cheukhat cu kan pahrang kan i thei ve lo i cheukhat cu hla kan sak tikah hna kan chet tuk. Na hlasak cu hna chet tuk tiah kan ti tawn hna. Cu bantuk dawtnak ai tel lomi holh phun kip thiam le vanmi holh va thiam te hna zong khi cawnpiaknak ca thawng chimnak ca Khrihfabu chungah a chim duhmi si. Hnachet men dawkaw si cu. Hnachet men dawkaw si cu. Khrihfa upa, nubu upa, mino upa, a dangdang te i tonnak ah i cawnpiak kan si tawn, pakhat le pakhat thazaang kan i pe tawn. Khi bantuk khi dawtnak lungthin a rami si lo ahcun meeting ah bia kan chim tawn. Dawtnak in a rami si lo ahcun hnachet kan si. Pakpalawng. Pakpalawng a si. Curuangah pakhatnak Thlarau theipar ai tel lomi dawtnak, dawtnak ai tel lomi thlarau laksawng chimthiamnak te hna, holh phunthiamnak te hna hi hnachet men dakaw kan rak si cu ti kha hika zawn ah pahnihnak ah phungchim thiamnak laksawng ka hei ngei ko hnga i hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga i biathuk vialte ka hei hngalh dih ko hnga. Cun tlang ṭhial khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga, sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Hngalhnak thuk kei hi nan theih bantukin theology a uar ngaimi ka si. Sihmanhsehlaw theology he ka va thiam ngai zongah zeitluk i Pathian bia lulutaw letmi ka va si zongah na va si ve zongah Pathian thawngṭha na chimnak ah midang na cawnpiaknak ah Jesuh Khrih dawtnak hngal sehlaw cun a nunnak thleng sehlaw vancung khua zong kha phak pin ah hi vawlei cung hrimhrim ah hin Jesuh Khrih kan i a zulmi nupa seh timi lungthin te he kan cawnpiak ṭung lo i kan cawn ṭung lo i ca zong kan cawn ṭung lo i cu bantuk lungput in kan neih cu bantuk lungput kan ngeih ṭung lo ahcun zeihmanh kan si lo. We are nothing. Zeitluk i PhD pahnih pathum kan vai thlaih zongah Curuangah nangmah le nangmah zong van hal tuah, keimah le keimah zong kai hal. Ka cawnmi, ka chimmi, ka relmi, ka tuahmi hi midang va tuknak ca maw kai tim? Asiloah Bawipa ka dawt ruangah le ka mipi ka dawt ve ruangah dah ka bia ngai cu ka dawt hna caah dah ka cawn, ka rel, hngalh kai zuam ti i hal peng hau. Culo a si ngaingai ti cun dawtnak a ngei ṭung lomi thil a hngal tukmi cu ṭih tuk kan nun tuk cu. Mi tam tuk kan hrawk kho. Vawleicung ah ṭih a nung cemmi cu midang dawtnak a ngei ṭung lomi a smart mi pawl kan si. Ka chim tawn, Osama bin Laden cu hika ram ah engineering dihmi pa si, a smart taktak mi pa si. Sinain cu smart tukmi pa cu huatnak nih a uk caah Muslim a si ve lomi hna huatnak nih uk caah minung tam tuk nunnak latu ah a thiamnak a hman. Cu bantukin aw zumtu a timi chung Khrihfabu chung zongah hin a fel tukmi pawl, thil ti kho tukmi pawl, biachim thiam ngaimi pawl, mi tampi zong hi dawtnak a ngei taktak lomi cu zeihmanh kan rak si lem lo ti kan hngalh bak a hau. Meeting i bia kan chim tik zongah sia thleng sia hin a kan cawnpiak cang kha. Dawtnak na rami si maw kha na bia kha? Pastor te zong nih kan in chimh hna tikah dawtnak na rami si maw ti kan i zoh ve bak a hau. Nanmah zong nih pastor te nan kan chimh tikah pakhat le pakhat thazaang kan i pek tikah khua kan khan lai kan rel tikah thawngṭha kan chim tikah kan i cawnpiak tikah ca kan relmi thil hngalh kan i zuammi vialte hi dawtnak an si maw ei asiloah mi va mualphohnak nangmah nak dawk ka hngalh deuh cu ti va hngalhter duhnak fangfang tiang si sual ahcun cu zei taktak hmanh kan rak si lo ti khi Paul nih zeihmanh santlai lo zeihmanh kan si ka ngeihmi thil vialte mi ka hei chanh dih ko hna hnga cun ka pum hmanh kha khangh thawinak ka va pe ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun ka caah ṭhathnemnak zeihmanh a ngei lo. We gain nothing. Cucaah zumtu nunnak ah peknak kong kan i cawnpiak lengmang tikah hin pek timi pin ah khan zeidah a ra ti si ahcun tuisun zongah kan relpiak kha siannak te he kan pek a biapi tuk. Kan pek cio cio khan zei bantuk lungput dah kan pek ti kha tuk a hnu lei a um pek cu. Minung nih kan hmuh khawhmi cu pek tiang kha cia pek zong kan pek hrimhrim awk si a ṭha. Cucaah a ṭha thlu maw? Zei lungput dah ra dawtnak na ra mi si maw? Bawipa na dawt ruangah le Bawipa dawtnak nai fian ruangah siannak taktak in na pekmi a si ṭung lo ahcun cu zong cu zeihmanh santlai lo tiah ti. Pum hmanh khangh thawinak tiang ka vai pe ko hnga tiah ti. Martar pawl tiah kan timi hna hi lio chan ah hin hi Paul nih a rak pekmi hna hi a taktak a rak cangmi si. Zumtu tampi nih pum khangh thawinak tiang an rak pe taktak. Sihmanhsehlaw kha khangh thawinak kha mah min thannak ca si si ahcun cu zong cu zeihmanh kan hlawkmi um lo ee tiah ti. Zeihmanh miaknak um lo. Cah zeidah kan tuah timi nak nakin zei bantuk lungput dah kan tuah ti a biapi deuh tiah ka chim lengmang tawnmi kha. Kan tuah zong a hau maw hau mate biapi tuk mate pek zong kan pek hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw siannak in a rak rami si ṭung lo ahcun dawtnak in a rami si ṭung lo ahcun Kan hlawkmi um lo cu te. We gain nothing. Tahchunhnak ah lamkaltu dal nga chungah zei kong dah kan hmuh? Sapphira le Ananias kong kan hmuh. Khrihfabu ah an ngeihmi hnar cheu bak an rak pek. Sihmanhsehlaw zei lungput dah an pek? Midang nih an pek ve cio caah tiin kan min ṭha seh timi lungput in a zapi te pek sian ṭung lomi kha a cheu lawng an, an, an pek i cu a cheu kha a zapi pek bantuk an pek tikah khan Bawipa an hlen. Mah min ṭhatnak an kawl ca dakaw an peknak kha anmah ca thihnak ah a can cu. Farasi pawl nih phaisa pia an thlak tikah hong kan hmu hna seh tiah sang taktak an cawi i phaisa pia si kaw a thawng thang taktak in rak kan zoh hna seh ti lungput an pek ti hna an pekmi tam tuk ma tam tuk ma te sihmanhsehlaw zei bantuk lungput dah an pek ti ka pe Jesuh Khrih nih a dohmi si ko cu Farasi pawl hi aw an tuahsernak cu Jesuh Khrih nih vai cawn an kan ti dah e oh sorry an tuahsermi Jesuh Khrih nih a duh dah ko sihmanhsehlaw an lungput kha tuk a duh lo mi si an tuahsermi lungput kha thla an cammi kha ṭha ko sihmanhsehlaw zalam tlang ah mi nih rak kan hmu hna cun rawl va cam cu a poi tuk nak cu rawl va ul rawl ul ṭha ko sihmanhsehlaw hmaichia nih nuampi mi nih rawl a ul tiah rak hal hna seh ti na kon ul cu cu zong cu tuchan zumtu nih kan ralrin bak a haumi te ka chim lengmang mi kan rawl ul te hna thawng kan thanh lengmang mi khi Farasi pawl he kan i dannak um bak lo cu Mi tampi rawl an ul cio ko kan thei hna lo. Ti mi zei maw cu tlang kan zamh kanmah nih. Kha pawl kha mi tampi nih an bia ngaih kan huam fawn hoi hna. A poi taktak. Ti ruangah Pathian biatak kan hngalh lo caah si cu te. Cu ruangah dawtnak aa tel lomi pekchanhnak zong hi pakpalawng dawk a si cu zeihmanh a hlawkmi um lo cu ti kha. Dawtnak ai tel lomi thlarau laksawng kan tinco sual si si ahcun ṭih a nung tuk. Thiang Thlarau nih hin takah a mi zei paoh hman khawh hna cu. Hman khawh hna. Thlarau laksawng tim cu a mi zei paoh Bawipa nih a pek khawh hna. Cu ruang cu Matthai del sarihnak ah ni nikhat cu Bawipa sinah mi tampi kan kal te lai. Bawipa, Bawipa, nangmah min pei mizaw kan damh kha khuachia kan ṭhawl kha nan ti te lai ti. Khi tikah Jesuh Khrih nih kan hngal hna lo tiah ka ti te hna lai tiah ti cu. Dam khawhnak cu thlarau laksawng dawkaw si cu. Khuachia ṭhawl khawhnak zong thlarau laksawng dawkaw si cu. Thlarau laksawng an ting natin thlarau an ting lo cu. Pathian cun a herh ahcun la zong holhter khawh ko cu te. A ṭhawnnak cu aho paoh pek khawh ko hna. Lungtake hmanh auter kho tu pa sihmanhsehlaw thlarau theitlai cu thlarau a neimi lawng dawkaw tlai khawhmi si cu. Thlarau laksawng hi thlarau theitlai neih loin tlai khawh thlarau laksawng hi neih khawh a si. Thlarau thlarau laksawng hi thlarau theitlai ngeih ṭung loin tuah khawh a si. Cu nangmah zong rak i tah tuah, rak i check tuah, i check ve tuah. Thlarau laksawng Bawipa nih an pekmi hi thlarau theitlai a simi dawtnak loin na hmang sual ma? Galati dal nga nak thlarau theitlai pakua lakah pakhatnak bik ah dawtnak pe ma chiah cu. Ca dawtnak ai tel lomi thlarau laksawng hman cu pakpalawng a si. Pakpalawng a si. Pahnihnak ah cu dawtnak a sining kong a kan cawnpiak. Pahnih in langhter. Positive in le negative in langhter. Dawtnak cu mah hi a si. Dawtnak cu hi a si lo tiah an kan cawnpiak. Pakhatnak ah dawtnak a simi pawl. Pakhatnak ah lungsau. Dawtnak cu lung a sau. Pahnihnak ah a ṭha. Pathumnak ah si khawh chungin intuar khawh ai zuam. Si khawh chung midang kha a ṭha bik in dawh an i timhlamh ko lai cu, a si khawh chung Bawipa nih rian ṭuan te ko lai cu tiah si khawh chung zumh khawh an i zuam. Mi zumh lo tuk te hna khi Pathian sin rami si bak lo cu. Mi lunghrinh hman tuk te hna khi. Mi lunghrinh a hmang tuk men si cun pakhatnak ah kha khuazei kan dah ti kha nai fian bak a hau. Nangmah hna na rak din lo sual sual maw? Mi a ding lomi nih hin mi in zum kho tuk ve hna lo cu. A ding lomi nih mi hin lunghrinh khun tawn hoi hna cu. So, believes all thing. Dawtnak nih cun mi zong kha si khawh chung zumh ai sum. Zeizong vialte kha zumh ai sum. A si khawh chung ruahchannak kha ngeih peng ai tim. Pessimistic a si bal lo, optimistic peng si. Thil pakhat a can tikah a chia lei kam rumro a hmumi te hna kha thlarau sin a rami si bal lo su. Cuti ti tikah a si lomi pi kha a si bantuk va chim kha ka chim duhmi si lo we. Ruahchannak aw atu bantuk in hi thil kan cang ko na tein mu hi bantuk thil hi kan chungkhar kan tong ko na tein atu bantuk in kan miphun nih kan ton ko na tein atu bantuk in Khrihfabu nih kan ton ko na tein atu bantuk in pumpak kan chungkhar ah ka ton ko na tein Bawipa nih a thlen khawh ko tiah ruahchannak nung he ko khah peng cu. Cucu dawtnak in a rami si. Cun a si khawh chung in tuar khawh ai suam. In tuar khawh ai suam. mi zeimaw cu kanmah he kan sining kan ziaza ai tong kho tuk lomi cu kan ruh ai chun lengmang. Ka chim tawn. Mi pakhat he i rem deuh lo khawh khi a phung si tawn. Sihmanhsehlaw va umnak paoh ah mi he rem lo cu minung si ti lo nangmah khan a si, keimah kha ka si. Mi zeimaw cu kan um cu Khrihfabu zongah kan i tlum lo, innchungkhar zong kan i tlum lo, kan rianṭuannak zong kan i tlum lo, social media zatlang zong kan i tlum lo. Donghnak ahcun mah pi lawng um hau phun khi kan si. Ahohmanh nih an kan kan endure kan nei kan nei midang zong kan ngaithiam kho hna lo silo sile kan temtuar kho hna lo ka ti lai cu. Cu bantuk cu kan si sual maw? Cucaah dawtnak cu khi pawl kan si. A lungsau. A lungsau. Lungsau ti hi a fawi bak lomi si. An chim tawn. Capo in an chimmi si hi cu biatak si lo dahawh. Laipa pawl le bang tlangpin pate kan tam le kan ṭang tawi tuk le kan thin tawi tuk an ti hi. Ka he tawi tuk le saunak hrimhrim lo an ti. Ate kha kha chim duhmi si lo. Mi hmete zong lungsau ngai mi um ko. Mi ngan pipi zong thin tawi taktak mi an um ko cu. Sihmanhsehlaw dawtnak i theipar cu mak a si. Dawtnak le lungsaunak he kalṭimi a si. A nupi cungah a lungsau. A pasal cungah a lungsau. A fale cungah. A rianṭuanṭi hawi sinah. Zeiruangah? Zeiruangah dah mi cungah kan lungsau hau tawn? Bawipa nih na cungah zeitluk in dah a lungsau ti nai fian ahcun midang cung na lungsau kho ve ko lai. Zeiruang dah mi khi give up kan tuah colh lengmang hna mi cungah kan thin a tawi tuk tawn ti sin Bawipa nih na cungah zeitluk in dah zaangfahnak an ngeih i a lung a sau ti kan hngalh tawn lo caah a si. Cu dawtnak a hi theipar pawl, sining pawl, lungsau, ṭha, si kho chung zong vialte kha intuar khawh ai zuam. A si lomi pawl kong van chim ta usih. Dawtnak a si lomi pakhatnak ah mi hnahchuahnak a ngei lo ti dawtnak cu. Mi hnahchuahnak a ngei lo. Phundang in chim ahcun midang nih teinak an hmuh tikah, midang nih hlawhtlinnak an hmuh tikah an lawmhpi hna. Thil ṭha midang cung a tlun tikah ai lawm. Hnahchuah na ngeih le ngeih lo cu kha zawn te khan i tah khawh a si. I tah khawh a si. Midang nih thil ṭha hmu ve hna seh ti na duh taktak maw? Rian ṭha nai hmuh tikah midang Laimi an rak lut sual ve la ti na phang sual maw? A phangmi kan um cu. Hi ka rianṭuannak hi midang nih an theih sual la ti phangmi kan um cu. Na phang sual maw? Cun hnahchuah taktak si. Mi fanu fapa nih teinak an hmuh cuahmah tikah kan hnahchuak sual maw? Kan lawmhpi kho hna maw kha nu le pa kha? Fanei cio nan si hna kan si hna. Cheukhat fale Bawipa nih a cawisan hna, cheukhat kan fale kan duh ning a cawisang ve hna lo. Kan lung a fak tawn, kan fale cungah. Sihmanhsehlaw midang nu le pa a ti kho pi hna cung ah kan lawmhpi na fanu na fapa tiah kan ti kho hna maw? Mi nih rian ṭha an hmuh tikah kan ti kho hna maw? Khaka zawn te ah khan hnahchuahnak a ngei lo ee tiah a ti. Pahnihnak ah boastful, ai porhlaw lo tiah a ti. Kan cu Kawlram rami kan si. Kawlram rami kan si. Kawlram ahcun auhcua hmang hmangmi kan si. A paw cua si loin. Kan si sual maw cu bantuk te hna. I porhlawt thil na tuah tikah tahchunhnak ah mu motor nai cawk tiang hmanh ah khin na thinlung put nai zoh bak a hau. Motor nai cawk hmanh ah khin midang nih a motor ṭha bak si ka ti hna seh ti lungput na cawk sual si mah kha porhlawt dak sang cu. Si. Thil nai hruk tik zong ah khin kha thil kha na duh ruangah na uar ruangah nai hruk ma si si lo ah a thil ṭha bak si ka ti hna seh ti mi cung cu an duhnak mi nih ka hmu hna seh attention laknak ding ca i na tuah mi si ahcun inn nan cawk tik kan cawk tik zongah kha khan kan thinlung ah khan zei bantuk lungput dah a si lang ti kha ai cuami miphun sorry ai cuami phun kan si le si lo cu kha kan thil tuahnak khan a lang ko. A lung a puam arrogant Hngerhte na lung um pungaw timi khi kan tam tuk. Kan tam tuk, kan zapi tein. Kan lung a puam tuk. Lungpuam awk ngaingai le kan tlak fawn ṭung hna lo cu. Kha mah le mah kan si ko hna cah chim ko si. US kan rak phan. Aho hmanh mah fimthiamnak phan mi kan um lo. Kanmah cio thawk in. Kum hra kum hleinga kum 20 kan um. Reverend Dr. Tha Or Bawl hin bia cun kum hra kum hleinga kum 20 US ah kan phan cang natein a um hmanh kan um taktak rih lo cheukhat le bang cu. US um kan um rih lo. Laitlang nun a nungmi kan tam tuk rih. Kum hra kum hleinga kum 20 kan um cang natein mah tein bill kong ah phone ai chawnh kho lomi kan tam tuk rih. Ka chim lengmang tawn nulepa hna atu ah hin kan Lai miphun a rak ra ciami hna ka ka uvam bawipa ti bantuk kan senior pastor ti bantuk mihlun pawl he rak um hna hlah seh law ahohmanh a tawlrel kho ding kan um lo cu. Cu kan van um sau le kan i uah ngai thluahmah hna cu. Ar inn caw pawl mah ti hmanh kan i cawk kho lo cu. Mi phaisa cawi chom, mi nih bank chom piak chon, mi tuah piak chom khin tuk hnu ah kan van tlamtling le mi cungah kan cuang ngai cu, kan bia hna puam ngai cu, kan sining kan i philh dih cikcek cu te. Mihlun pawl mirang rak ti khomi te um rak um hna hlah seh keimah cio thok zong in ai u ngam ding kho kan um bak lo cu. Ai u ngam lo cem ding mi ai u cem mi kan mah tu kan si cu. Cu dawtnak na rami si bak lo ti kha a fiang tuk. Dawtnak a ngei taktak mi hna nih cun ai uah hrimhrim lai lo. Ai uah hrimhrim lai lo. Cucaah dawtnak cu ai uah lo tiah an cawnpiak. Cun Ruth, Ruth ti ko sih, Ruth. Ruth ti hi mi cungah midang ca a bia puam lo ti bia puam tiah ti usih la. Silo sile mi zei rel lo in um lo ti si chim duh si. Mi cheukhat cu innchung kan rak luh tikah thil pakhat kan tuah tikah tahchunhnak ah tikah US hi US i US i ummi vialte hi minak he mirang he mu ramdang Europe pawl nih an kan timi cu American pawl cu nan ruut tuk tiah an kan ti. Tahchunhnak airport ah phone kan chawn le kanmah lawng um bang khin a au bang kan au ti su. A hlei in kan unau vunnak pawl le bang cu an aw kha thang tuk hoi ko. Pathum pali bia an ruah khin anmah bia ngai ding khin va kalmi kan lawh cu. Mah kha root ka chim duhmi si si. Mi ṭihzah upatnak um lo, midang zawn ruah lo khi. Ka pawng kam ah hodah ṭhu ve, a sia rem rem lo, midang duh ning si lo ti ruah te hna khi si. Dawtnak in a rami si lo ti. Cun selfish, amah zawn lawng ai ruat lo. Hi a har taktakmi si, zeiruangah minung cu mah zawn ruat cian a chuakmi kan si. Cucaah Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi kha zulh a ka duhmi nih cun amah le mah ai hlawt lai tiah kan ti cu. Mah zawn ruah le i hlawt timi cu ai ralkah bakmi si. Mah le mah i hlawt lo ahcun Jesuh Khrih zulh khawh si bak lo. Cucaah mah zawn lawng ai ruatmi le Jesuh Khrih cu zeitik hmanh an kalṭi kho bal lai lo. Jesuh Khrih nih a kan kawhmi nun le mah zawn lawng ruahnak. Cu mah zawn lawng ruah kan timi cu tahchunhnak ah mu. Nulepa cheukhat, hei nu le va. Ka nupi hi nai hrawnghrang hi a siarem maw, ka cawlcangh ning, ka luhchuah ning, ka pasal hi a siarem maw, ka cawlcangh ning, ka luhchuah ning, ka fale hi ti tuaknak um hin loin keimah ka zalon ka siarem ahcun a za timi. Kan fale zong cheukhat pawl, mino pawl zong. Nangmah zawn lawng nai ruah tuk i cheukhat le bang cu inn ah TV game nan kah ahcun nulepa nih kan chawn kho hna lo an ti kho. Ho hmanh an um zong na hngal ti lo. Zan khuadei na vai kah, zingka na tik pawl na tho, rian na va ṭuan. Na nu na pa bawmh zong na hngal ti lo. Biang zong hman awk na ṭha lo. Zatlang zong hman awk na ṭha lo. A khuaruahhar tawnmi cu tluk mino mirang holh thiammi nan tam tuk buan dakaw kanmah bantuk pawl hna hman kan ton lengmang rih cu. Kum kua kum hra kum 15 zeitiang dah va si lai? Ziah kan umnak sauh tuk cang cung. Social work te hna hi cu nan kan bawmh khawh tuk cang ding ka si. Nu le pa zong nan bawmh khawh tuk cang hna ding ka si. Natin caan nan pe duh lo. Nanmah ta cun caan nan ngei tuk. Nu le pa cun caan nan ngei lo. Selfish. Mah le mah zawn lawng ruahnak. Phaisa rian te kan van ṭuan, phaisa te kan hmu. Nu le pa te van bawmh zong kan duh bak lo. Midang ca van thawh zong kan duh bak lo. Biakinn ca thawh ding zong kan duh bak lo. Chiara cheu kha cazin ka zoh. Mino pawl nan chiara cheu kha tok tlawm tuk cu um bak lo cu. Rian nan ṭuan ngai fawn ko. Nan phaisa ko dah kal dih, nan mah ca pe nan hman dih cu. Nan bek hei ṭhat khawh ning, nan phone a vai ṭhat khawh ning. Starbucks nikhat ah voi thum te nan ding, voi hnih te nan ding. Khakha a sual lomi te lo na te ko. Khakha mah zawn lawng ruahnak lungput a rami su. Nangmah ta nangmah ca pi na hman dih cu. Midang ca te hman ve. Midang ca te kan hman ve. Cu dawtnak in a ra bak lomi si mah le mah zawn ruahnak. Cucun easily anger. Fawi bai te ah thin a hang lo ti. Thinhan kha um ko. James chung ah kan cawnpiak na thinhannak kha sualnak chung an luhpitu va si ter hlah ti khi si. Minung hi kan thinhan phung si. Kan thinhan lo cun kan dam la lo cu. Nih zong a hau, ngaihchia zong a hau, thinhan zong a hau. Lungthin a si nang Pathian nih a kan ser ning. Thil ṭhalo mi nih an tuahmi na hmuh ko i na thinhan khawh lo ahcun mak taktak sinak si. Na nupi mi nih an ti, na pasal mi nih an ti, na fale mi nih an ti, na thinhan khawh lo ahcun mak taktak tinak si. Nan pastor te mi nih an kan chiatnak an chim tik na thinhan lo ahcun na mak ngai tinak si. Kan member pawl midang nih an ti hna tikah kan thinhan ve lo cun kan mak ngai tinak si hnga. Thinhan phung si. Sihmanhsehlaw fawi ba te thinhang lo ti ka chim duh mi si. Mi nih van hnur sual te zongah sorry van ti ko zong i he a le i le ti hna. Mi ngaihthiam i har tuk te hna. Thil hme te thinhun. Tahchunhnak ah kan nu kan kan pa kan pa le pawl kan nu le nih din hang ah cite al deuh te an ti sual kan thinhang cu cu kan din hang al cu kan ti le thlen khawh sa ko cu si ding ding duh hlah ca ti ding ko ca Thil hme tete khi kan si cu thil hme tete khi thil a thinhang ol tukmi pawl khi khi dawtnak cu kan nei hrimhrim lo ti a fiang tuk. Thinhan phung sa ko kan hang cio ko nan hang cio ko sihmanhsehlaw thil hme tete tiang zong thinhan peng kan depress tuk ruang hna sangha tak mu thei hlah kan stress tuk ruang sama thei hlah sihmanhsehlaw dawtnak cu fawi bai te a thinhun ter khawh lengmang mi si lo ti ka si. Cucun a donghnak te van chim ta ka duh. Joyful over evil. Midang nih thil ṭhat lonak an tuah tikah midang cung thil ṭhat lonak a tlun tikah ai lawm lo a ti. Kha zoh hmanh nu le pa hna. Zumtu kan si hmaisa. Lai miphun kan si hmaan, sihmanhsehlaw zumtu kan sinak kha pakhatnak rat ta hau. Kan Kawlram ah thil a cang. Mi nih thih lonak an ton tikah khin kan i lawm sual maw? Kan i lawm sual maw? Teinak cu kan duh. Sihmanhsehlaw kha thil a cangmi kha kha cungah na diriam tuk sual maw? Mi pakhat nih sungh zatlaknak an ton tikah na diriam tuk maw? Na diriam tuk maw? Kha zawn te na thinlung kha na kilveng thiam maw? Bawipa nih cun zei bantuk hmang paoh in thil hi a tlamtlinh khawh ko. Job zong fanu fapa ṭha tampi pek ṭhan in rumnak tampi a pek ṭhan hlan ah fanu fapa zeimawzat a lak piak. A saram zeimaw a lak piak. Kha vialte evil a cungah a tlung ko. Sihmanhsehlaw kha hmang khan khanak ṭha kha a pek. Le zeiruang dah Bawipa mah khan na tlunter ta hnga ti kha hal lo awk ṭha lo. Le kha bantuk evil thil pakhat mi cungah harsatnak a tlun tikah Cun nangmah zong nih teh thil ṭhalo tuahnak ah na diriam tuk sual maw? Mi thil ṭhalo an tuahmi na hmuh tikah na diriam tuk maw? Midang cungah thil ṭhalo tuah a si tikah na diriam tuk maw? Asiloah Bawipa sin thla na campiak hna. Cu dawtnak pawl an si. Pathumnak a donghnak bik ah Cu dawtnak cu zungzal in hmun e tiang ti. A hmun zungzal mi thil pathum a kan cawnpiak. Zumhnak, ruahchannak le dawtnak an si tiah ti. Kha zumhnak, ruahchannak. Pakhatnak khi ka zawn Rome, sorry, Kolos dal dal thum, sorry, Korin kuat hnih dal nga cang sui na kan nih cu mit hmuh in si loin zumhnak kar hlangmi kan si tiah kan ti. Zumhnak kar kan hlang. Cucun kawikhat Korin 13 12 ah cung kan van rel kan van relmi ah khan ni khat khat cu Jesuh Khrih kha face to face in kan hmuh te lai tiah ti. Le tu cu tu tu cu zumhnak in kal. Ka rak chim cang khan in chinchiah ti tek maw? Minung hi five senses kan nei. Hmuh khawhnak, hna theih khawhnak, ka zawn hna theih khawhnak, teh khawhnak le touch timi kan nei. Kan zoom tu cu six sense kan nei tiah ti cang kha. Kan sense paruknak cu zumhnak si, faith a ra. Zapi nih an hmuh khawh lomi, an teh khawh lomi, an tongh khawh lomi kha zumhnak in kan hmuh khawh. Zumhnak nih ruahchannak kan pek. Cu zumhnak kar hlangmi kan si. Kan neih lo kan neih lo bu te zongah kan pek sian. Zei ruangah zumhnak in kan pek mi si. Zumhnak in kan pek mi si. Hmuhnak lawng kar hlang pawl cu an pe siang ti lo. An bank an zoh, an sining an zoh an pe siang lo. Sihmanhsehlaw zumhnak kar hlang cun Bawipa nih a ka pek ṭhan ko lai. Bawipa nih ei lo ding lo cun a ka sia bal lai lo. Timi zumhnak in kan kal kar kan hlang. Sihmanhsehlaw kha zong kha ni ni khat cu a dongh caan phan te lai. Bawipa sin kan phak te tikah cun face to face in kan hmuh caan um te lai. Ruahchannak, ruahchannak in a nungmi kan si. Ruah lo pin zawtfahnak kan tong, thih lonak hna kan tong. Tu kan ram zongah thil cang. Sihmanhsehlaw zum lotu hna an ngaihchiat bantukin le ruahchannak a ngei lomi hna bantuk va si loin ka ti ruahchannak ngei bantukin nung u tin ka ti. Cu Jesuh Khrih kan ruahchannak nung. Cu Jesuh Khrih nih a ṭha bik in hi chung hin khua khan te ko lai. Atu hi zawtfahnak ka tong ko. Atu hi thih lonak ka tong ko. Sihmanhsehlaw ka ruahchannak a dih hrimhrim le Bawipa nih a ṭha in a khan te ko lai. Rom 8 18 zeizong vialte a ṭha in a khan te ko lai timi ruahchannak he nungmi kan si. Sihmanhsehlaw cu zong cu ni nikhat cu dongh caan phan te lai Bawipa kan hmuh kan ton te tikah cun. Asinain a dawtnak cu cu hna pathum lakah cun a ngan cem a si ti a si. Tahchunhnak ka lakmi cu tahchunhnak ah siathleng le keimah le senior pastor theu si law zumhnak le ruahchannak he siathleng le keimah thei si usih law dawtnak cu senior pastor si ka ti. Pastor ti cio zongah senior si ka ti lai cu. A hmun cio cio ah a ṭha cio cio ah dawtnak cu an lakah a ngan cem a si. A ngan cem. Cucu ko a muru ah chian zeidang vialte kha nan kalpi awk si cu ti khi a kan cawnpiakmi a si. Cucaah dawtnak taktak Bawipa nih Fapa Jesuh Khrih in an tlanhnak na sual leiba vialte an champiak dih i na phut na thawk lomi ka phut ka tawk lomi zungzal nunnak ro ah kan chiahpiak i nifatin Thiang Thlarau in lam a kan hruai rih i nifatin a kan kilven rih i cu dawtnak in a tuam bak i an tuammi na si kha nai hngalh ko i cu chungah kar hlangmi na si ko si ahcun mi thluachuak na si. Sihmanhsehlaw cu Pathian dawtnak taktak chungah a ummi na si tung lo si si ahcun cu dawtnak taktak i um ṭung lomi si ahcun a poi tuk lai. Cu bantuk dawtnak taktak a nei ṭung lomi si ahcun a poi tuk lai. Cucaah pakhatnak hal kan duhmi cu senior pastor nih a kan cawnpiakmi kha Pathian na daw taktak maw? Cu na dawtnak cu Jesuh Khrih na zumhnak ah a lang taktak maw? Cun cu Pathian nih Jesuh Khrih hmang a kan dawtnak cu na tingco taktak maw? Na ka sual hi ngaihthiam a si tiah na ruat taktak maw tu hi ei? Thi sual le vancung khua na phan lai maw? Na sual ngaihthiam a si maw? Na tuah ciami, na tuah cuahmah mi, na tuah laimi ka sual hi ngaihthiam si ko. Ka chia cu thleidannak a thiang ko tiah tuah nangmah nangmah na ti lai maw? Cucun anih cu anih nu anih pa cu dawtnak a ngeimi si ko. Bawipa dawtnak ai fiang i amah zong cu dawtnak nih a hruaimi pa nu a si ko tiah na hawikom nih an in ti lai maw? Pathian kanaan hi a mak tuk e. Zoh hmanh u. A poi ngai hi hi animation ka tuah te animation lang kho si. Zoh law hi zero khi a hei tam kho ning khi sihmanhsehlaw a hmai kai positive number um tung lo cun pakpalawng dawk si cu. Natin khi one pakhat te van i la cangka cun ah khi vialte khan nei usih la kan hei rum lai ning hei nuam lai ning kan bank ah khin khi vialte khan um ciammam si lo. Cucu si thlarau laksawng zeizat zong va nei ko. Bible ca chung nih a kan cawnpiakmi thlarau laksawng 20 leng kai um le cu zong cu va nei viar ko hmanh. Thlarau theitlai simi dawtnak nih ṭung ahcun khi zero khi tuk si khi man a ngei lomi khi na si. Sa number pakhat te kan hau, number pakhat te kan hau. Dawtnak kan zong vialte nan tuah, kan tuah a hau. Ruang cu dawtnak cu a hmunmi a si tiah a kan timi si. Curuangah zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi kan duhpiak hna cu Bawipa nih Bawipa nih an pekmi thlarau laksawng he dawtnak thlarau theitlai na hmang maw ti kha biapi tuk. Dawtnak thlarau theipar a ngei lomi nun in a rak chuakmi thlarau laksawng cu zeihmanh san a tlaih lo pinah ṭih a nung. Midang ca zongah fahnak lam a phurh. Jesuh Khrih nih cun a pahnih te ka kalpi ṭi cu dawtnak an dawkaw kha vialte kha kan tuahpiak cu a nunnak a peknak zong kha dawtnak a pekmi si. Mi a damter tik zongah dawtnak a damtermi hna si. Thawngṭha bia chimh hna zongah dawtnak na chimhmi si. Pakhat le pakhat dawtnak in kan i pehtlaih awk a si ti hi dawkaw a kan cawnpiak cu dawtnak hi zungzal hmunmi si. Cu dawtnak a hmunmi a tingcomi hna nih nifatin te Pathian kha pakhatnak ah nan chiah i nan dawt i pahnihnak na innpa kha nangmah dawt bantuk nai dawt i cu dawtnak cu minung sin menmen in lungthawh caan a rak chuakmi si loin Bawipa na sual ngaihthiam cangnak le cu sual ngaihthiam mi na sinak Bawipa nih na phut tawk lo an dawtnak vialte kha na ruah dih tikah cu dawtnak cu na nunnak ah na hman ve na innpa na hrawmh ve mi hna kha a si. Cu nih cun nifatin kan nunnak hi kan hruai ko seh ti kha donghnak kan chim khawh mi seh kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi.